Hello friends, apuni khan sob ke North East Artist Network notun channel te welcome kuri ase. Aro etu channel Isor para ama khan ke bless kuri dia nimite Isor ke dhanyabad dangor di ase. Aro Isor logote biswas ase ki etu channel continuously bless kuri dibo, sa manu khan laga life bi bless kuri dibo, aro manu laga life bi choi dibi kurna etu ama khan laga biswas aro pratna. Etu laga channel para alcohol related topic khan bi kobole ase, aro ami bi ekta alcoholic ase, to ama khan alcoholic khan ki ki kura time te pratna ekta kuri kena shuru kure, to etu pratna kuribo, etu piche te ama khan etu program to shuru kuribo. Pratna to kata ase, etu para ami age kuribo, aro apuni khan awaz nolaile bi mon di para hoile bi ama la piche te apuni khan bi follow kurise koile to apuni khan bi blessing pabo. So let us pray. God, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Amen. Thank you. North East Artist Network, NEAN. Manu bishi para bhal para najani na thakibo, etu para ami ene brief para duita tinta points para NEAN profile tu eneka janai di ase. North East Artist Network, NEAN, is a non-profit making organization registered under the Society Registration Act. Second point, NEAN focus on generating workable and achievable awareness level on alcoholism, drug abuse, etc. Third point, NEAN work closely with the communities such as alcoholic, drug users, and other marginalized community in identifying and promoting talents to bring about higher awareness level on drugs and alcohol abuse. To itu ase amar NEAN laga profile to. Last year amar khan ekta NNI program kurina ekta launch kurise, hoile bi due to the prevailing circumstances amar khan kam to bishi kuribo para nai, aro ajikali amar la daily life te social media para bi bishi role dangor kheli ase, etu para amar khan etu social media te hoile bi ahi kena apuna logot reach out kuribo karne etu channel tu khuli ase. Jodi sai kena bhal lagise koile tu sathi khan logot bi share kuri dibi kurna etu apuna ke janai di ase. Aro etu channel, etu laga episode te amar khan last te gana ekta kuri kena khotom hobo. Etu para apuna sob ke request kuri ase, aro etu issue based ase, apuna skip kurina saise koile tu olop misunderstand kuribole chances bi ase, etu para skip nakurina last end tak sai dibi kurina etu bi apuna ke request kuri ase. NNI full form tu NEAN NLTP Initiative etu ase. To etu amar khan laga project head ase, program head tu etu ase, aro slogan ekta ase, theme ekta ase. To slogan tu "Take the first step for alcohol recovery." Etu amar khan la slogan ase, aro theme tu "Taking the lead toward deeper understanding." To etu slogan and theme under the reality based te amar khan programs and policies tu United Nations khan laga framework logote incorporate kurina bonaise, aro under this program component bishi ase, and one of the most important component tu drop-in center ase for alcoholic. Aro etu drop-in center tu amar khan supermarket te next to town hall te khuli kena ase, aro etu drop-in center tu first drop-in center for alcoholic in Nagaland. Aro kunuba counseling lage aro treatment jabole ase, rasta najane eneka thakile amar logote ahile tu amar khan rasta khan dikhai dibo. Etu para apuna khan anytime amar khan ke visit kuribo pare, except Saturday and Sunday. Eku chinta nokuribi, feel free, aro amar la drop-in center tu visit kuribi kurina sathi khan logote, alcoholic khan logote etu bi janai di ase. Amar khan sob jani ase, Nagaland is a tri state. To etu tri state tu ketia para ase koile tu, in the year 1989, on 29 March, Nagaland Legislative Assembly te etu Nagaland Liquor Total Prohibition Act tu pass hoise. Aro etu din para loi kena aji tak etu act tu amar la state te chuli ase. To etia count kurise koile tu 32 years running ase, 32 years hi kobi. To for the last 32 years, amar khan focus dhyan to khali bottle te dise. supply rukabo nimite, supply ahibole nidibo nimite, tate hi ama khan focus, ama khan ifine demand te kha khan ke manu la life te ama khan focus kura nai. Aro addiction address kuribole tinta tarika ase, ekta toh harm reduction ase, ekta demand reduction and supply reduction. Aro etu tinta laga toh in one of upcoming episode ami detail para kotha kuribo, etu para aji ami etu laga kotha nokuribo. To NLTP Act khan toh etu supply reduction category te ahe. To itya harm reduction tu ekbar side kuri dibi. Demand aro supply. To etu duita toh maiki mota nishina ase. Ifine demand tu increase hoise koile toh automatically supply bi increase hoi jai. Aro ifine demand tu decrease hoile toh ifine supply bi automatically decrease hoi jai. Aro modu kha khan tinta category ase. Ekta category ase social drinker koi, taikhan ke, taikhan kitiaba kitiaba khabo. Aro second category tu taikhan khai hoile bi ekdam limit te khabo taikhan. Ek peg nohoile at the most dui peg maribo, appetizer nishina, bas, etu second category. Aro third category ase, modu tu khaboi lage, modu tu kha nai koile tu bohibole napare. To etu third category khan ke alcohol use disorder ena koi, AUD. Etu latest terminology ase, WHO para dia. To etu alcohol use disorder khan la life expectancy, according to the WHO, World Health Organization, to mota khan hoile to 47 years to 53 years. Aro maiki female khan to 50 years to 58 years. Etu ase alcoholic use disorder khan la life expectancy tu. Aro yate ama khan Nagaland te tu, Nagaland te alcohol use disorder khan tu 40 years nubungche. Etu kile koile tu ama khan yate modu ba tu it's highly adulterated. Aro etu hi nohoi kena alcoholism is also associated with a wide range of health and social problems. Aro etu khan ki ki ase koile tu heart disease ase, stroke ase, blood pressure ase, cancer ase, hepatitis ase, HIV ase, diabetes ase, mental disorder ase, driving under the influence and other transportation related injuries ase, sexual assault and rape, unintended pregnancy, sexual transmitted infection, intentional and unintentional injuries, and property crime, etc. Etu khan ase. To itya muribole khan to murise, jinda thaka khan to etu ekta nohoile to ekta, nohoile kunuba to ekta hi nohoi kena duita tinta multiple bimar para dhuri kena jinda ase. To etu ekta. Second point tu, moi laga life te moi funeral tu bishi attend kurina aise, apuna khan bi kuri ase. Ekta particular funeral ami etu tu pahori bole napare. Aro etu kile koile tu, etu la funeral te pastor kotha kuri kuri kena, even the pastor could not control, tai bi kandise. To etu pastor tu kile kandise koile tu, mota tu modu kha manu muri jaise, aro maiki tu cancer patient. To mota muri kena 1 saal noha time te maiki bi muri jaise. Aro tar duijon laga duita bacha chukuri 10 11 saal saman te hobo. Very beautiful, talented and very brilliant. To itya etu duita laga chukuri laga life future tu ki hobo? Aro etu duita tu kun para sabo? Aro enika Nagaland te kiman ta ase? Aro etu hi nohoi kena mota modu khai kena murise, widows khan, children with single parents, kiman ta thakibo Nagaland te? Aro ama khan sob jane ase, modu kha manu bishi ase, bishi ase, but how many is that bishi? Ama khan nijane. Why? Because ama khan dhyan tu, focus tu bottle te hi dise. Aro those datas khan bi, it's very important in order to bring effectiveness towards the implementation of the NLTP Act. Lastly, etu ama khan la former president, late Doctor Abdul Kalam para ekta kotha enika koi thakise, To tar para koa tu, "Making a mistake is not a mistake, but repeating a mistake is a mistake," kurina tar koi thakishe. To yate ami kobole mon ja to, 32 years, itu iman kata time tu nohoi. And it is just enough for us to learn the lesson from our mistake. To itya aman ifine bottle te focus kurina thaka tu, ifine khuri kena demand te focus kuribo lage, kha manu khan aro manu la life te focus kuribo lage, aro public la opor te awareness philabo lage. Aro judi enika kuri kena ekjon para hoile bi modu charibole parise bole tu, that is more than enough. To itu ekjon manu laga demand tu kiman ase ek sal te? Alcohol use disorder khan para kumti para khaise koile bi ek din te half ekta tu khabo. To half ekta dhuri bi, to ekta manu laga demand tu ek sal te 365 half bottles ase. To ifine ekjon manu para modu chari dise, ifine 365 half bottle demands tu giri jaise, to automatically ifine supply te bi giri jai ase. And that is how we should supplement the implementation of the NLTP Act rather than just pointing finger. To enika kurise koile to NLTP Act success rate tu bi ek suta hoile bi uthi ase na, itu hi ase. Ami age te koa nishina, ama khan etia ekta gana kuribo, aru etu gana toh ama khan la original ase, aru etu gana la meaning toh ama khan la sapna, dream ekta toh goal ekta thaka nai koile toh sapna hi hoi jai. Etu para ahibi ama khan bi goal life te set kuribo, etu koi ase gana para, aru gana la title tu Let Me Tell You. To etia ama khan etu gana tu hunibo. As we walk down across the valley, the birds are singing the sweetest song. Oh yeah. The moon and the stars shine so bright, and the charm you gave us will last forever. Let me tell you, my friend, let me tell you, my friend, a dream without goal remains just a dream. So let's set our goals and glorify His name. As the days goes by in a fraction of time, yesterday's long gone. Find your purpose to live your dream. A stitch in time saves nine, and always help people who are in need. Let me tell you, my friend, let me tell you, my friend, a dream without goal remains It's just a dream. So let's set our goals and glorify Him.